Byenveni pour topik konversasyon. Ozordi, mon avek mwan Madanm Winifred Agricole, ki Registrar pour Seychelles Nurses and Midwife Council. Sa se en konsey ki regroup zisteman bann dimoun ki tonm dan sa profesyon. Ou a rapel ki dan enn nou bann progranm avan, nou ti koz avek responsab, chairperson pour sa ki nou apel bann allied health professional. La ozordi nou pou koz spesifikman lo bann fanm saz ek bann enfirmyer, bann nurse. Se Madanm Winifred, parey mon dir, ki responsab pour sa council ki avek nou. Madanm Agricole, byenveni dan topik konversasyon. Konman sa va? Byen, mersi, Wills. Ok. Jules, mersi. Ok. Madanm Agricole, petet pour konmanse, brefman, ki zot manda, Seychelles Nurses and Midwife Council? Well, nou Seychelles Nurses and Midwives Council i ganny manda pour li protez piblik. E protez piblik i fer li par diferan fason. Zisteman, nou tonm anba en Act, e sa Act i defini nou bann responsabilite e nou bann rol konman sa council. Sa Act i apel Nurses and Midwives Act, en Act ki'n la en pe letan, depi 1985. E zisteman la nou dan prose pe reviz li en pe pour update li en pti pe, fer li en pti pe pli modern ki i ete. Si ou regard nou responsabilite vizavi protez piblik, i pour fer sir ki bann ners i ganny edike lo en standar, zot pratik lo en standar, e zot behave oubyen zot fason fer i lo en serten standar. E nou konman sa council, nou bezwen asire ki tou sa bann standar i ganny met sou le dan en fason ki piblik i ganny sa servis alafen di zour, sa standar ki nou, nou'n mete konman sa council. Koz en pti pe lo bann standar pour sa profesyon. Parey mon'n dir, nou annan sa standar kot zot lapratik. Lapratik, sa bann swen ki zot donn pasyan lo tou nivo. Zot kapab pe travay dan lopital, zot kapab pe travay dan kominote, zot kapab pe travay dan prive. E zot kapab bann administrater osi, akoz nursing i pa zis bann fason ki nou kotakot avek pasyan, me i annan plizyer fason ki nou rann sa servis piblik. Sa bann standar i pour fer sir ki ler nou koz lapratik, ki mannyer zot in ariv dan lapratik, zot in ganny en antrennman, zot in ganny en training, en nivo ledikasyon. E sa in ganny asire par bann assessment, bann legzanmen ki nou fer, ki zot in ariv lo sa nivo. E osi, zot progranm in ganny revize, in ganny aprouve par sa konsil, e asire ki tou sa bann keksoz ki dan sa progranm in ganny zwenn, ki zot nivo konpetans i lo sa nivo ki nou, nou le, pour zot kapab donn en bon servis lo sa standar. E ler nou koz lo ledikasyon ankor, nou bezwen fer sir ki zot progranm ankor i ganny vwar par konsil e zot konpetans i ganny aprouve pour zot kapab devlop sa progranm. Sa ve dir, tou ners ek fanm saz ki travay Sesel, zot bezwen neseserman ganny, fer krwar nou apel en license, i bezwen ganny anrezistre e ganny sa sertifika pour zot performen atraver zot konsey. Definitivman. E zot osi donn anrezistreman bann ners etranze. Wi, nou donn anrezistreman tou bann ners ki lokal, ki sa standar i ganny zwenn, e osi bann dimoun ki aplike an deor ki sa standar i ganny zwenn. Be nou'n vwar ki Minister Lasante in konmans rekrit bann ners sorti lezot pei. Parey, nou'n vwar ners Endyen dan lopital. Ou dir ek mwan ou responsab pour asire i annan standar training. Be ou isi Sesel, ou a kapab get progranm NIHSS. Ki kontrol ou annan lo progranm sa bann ners ki pe ganny train dan Lenn? Ou konnen, Jules, ners i pa en profesyon an izolasyon, li. I en profesyon ki dan tou pei kot ou pou ale, ou pou war ners. E sak landrwa, sa bann ners i ganny kontrole anba en konsil oubyen en konsey parey nou isi Sesel, ou war nou pe ganny kontrole. E nou konman sa konsey, nou kolabor etrwatman avek sa bann konsey an deor, enternasyonal. Wi, mon dakor, ou a dir mwan ou lyez avek konsey ners dan Lenn pour gete si in fer son kantite hours, si in fer son practical, tousala. Me mon kestyon i lo progranm. Ou pou zis liaise avek konsey nurse dan Lenn. Ou pa pou kapab vwar e kontrol progranm ki ganny servi pour train bann nurse dan Lenn. Me nou annan bann kriter pour nou kapab fer sa, Jules. Par egzanp, nou pa demann zot zis zot sertifika. Akoz ler nou met standar, apard anba standar i annan kriter. Kisisa ki ou anmennen pour nou konnen ki kalite progranm ki ou'n swiv dan Lenn. So, en keksoz ki nou servi se zot transcript. Sa transcript i en dokiman detaye ki donn nou tou zot bann hours ki zot in kouver, kisisa ki zot in kouver, e zot bann konpetans ki zot annan. E bann konsey i en fason ki endorse sa progranm ki sa lekol in fer, zot pibliy sa bann lekol osi ki tonm anba zot konsey, ki zot, zot in review, e konman en konsey dan sa pei, nou osi nou bezwen annan serten trust, si ou le, oubyen serten kolaborasyon avek zot pour asire ki zot pe donn nou i vre. Me kan ou get sa bann transcript, sa bann konpetans sa bann nurse, eski i apre ki Minister Lasante in fini mont dan Lenn, in recruit, a ki moman ki zot, zot entervenir? Nou entervenir, par egzanp, si ou fer en laplikasyon, ou dir koumsa ou anvi vin travay Sesel. Premye keksoz ki sa dimoun i fer, i bezwen annan kontak avek Konsey Nurse Sesel. Pa avek lanplwa, me avek Konsey Nurse Sesel. Lanplwa i separe, konsey i separe. Nou en lorganizasyon endepandan nou. Nou pa tonm anba minister, oubyen anba HCA, oubyen PHA, oubyen minister. Me nou, ou pa tonm anba Minister Lasante. Nou dan son portfolyo, me selman nou pa fonksyonn anba li. Nou fonksyonn endepandan. Avek tou nou bann regilasyon, avek nou bann lalwa. Parey mon'n dir ou, nou annan nou Nurses and Midwives Act ki nou fonksyonn anba la. E nou annan nou bidze separe e tousala. So, ler zot, zot an kontak ek nou, nou, nou napa nanryen pour fer avek lanplwa nou. Nou, nou assess zot separaman. Si zot meet bann kriter. Selman pour zot kapab ganny anploye par, pa zis Minister Lasante ki anploy nurse, me prive, nou pou war nurse etranze dan prive osi. Si zot pou al rod travay, zot, enn bann keksoz ki pou demann zot, se si zot in anrezistre avek Konsey Nurse Sesel. Akoz sa i en lalwa, fodre zot anrezistre avan zot ganny anploye. Eski ou annan bann ka kot i annan dimoun ki'n anvoy zot dokiman, ki swa pour prive, ouswa Minister Lasante menm ki'n sey rekrit bann nurse e zot pa'n meet bann kriter e bann standar? Non, mon napa. Tou dimoun i meet kriter? Tou dimoun i meet kriter, e sa i pa ganny deside par zis mwan, i ganny deside par en board, oubyen en konsey ki annan 13 dimoun lo la. E tou dimoun i get tou sa bann dokiman, e tou dimoun i sinyen, konmkwa zot in war sa bann keksoz, e konmkwa zot osi satisfe. Okenn keksoz ki zot konsernen, zot kapab fer konnen. E si nou bezwen ankor lenformasyon, nou dir zot, hold on, nou pou bezwen verifye serten keksoz, oubyen non. Mon konnen ou pou dir mwan, petet sa kestyon i pour Lasosyasyon Nurse, akoz ou, ou en legal entity, ou annan en Act, Nurses and Midwife Act, ki ou tonm anba la. Apre, i annan lasosyasyon pour bann nurse. Me ki ou pe fer, par egzanp, pour bann nurse ki ou'n fer sir i annan tou son standar, me selman ki bann kondisyon pa favorab pour li delivre sa bann standar? Lo, par egzanp, i annan sitiasyon lapey, i annan sitiasyon petet welfare bann nurse, ouswa menm i annan serten bann klinik prive kot, dizon, sa fasilite pa permet sa nurse pour li fonksyonn dapre sa standar. Ki ou pou fer ou, konman konsey, konman registrar? Nou konman registrar, parey mon dir ou, ler nou'n anrezistre zot, zot pe travay dan sa bann landrwa, i annan serten keksoz ki pa favorab, definitivman, sa i pour sa landrwa, akoz sak landrwa i pou annan son fason etabli li. Si ou pou al dan en klinik prive, ou pou war dan en fason, ou pou war sa, me selman ou bezwen fer sir i annan the basic, labaz ki zot kapab fonksyonnen. Si... Wi, me si sa basic ki ou pe, sa ki mon pe sey petet, ma fer li kler. I annan en klinik prive, dizon. Sa ki li pe provide i basic, Me selman i pa permet sa nurse pour li delivre to the highest expectation of son kliyan. Ou konsey, ou le ki sa nurse i delivre lo lekspektasyon son kliyan, i donn sa bon servis. Me i pa kapab donnen si sa landrwa pa permet li, akoz i pa pe donn ase fasilite. Savedir i compromise swen e kalite servis ki sa nurse i delivre. Wi, definitivman, sa i kapab arive. Definitivman, sa i kapab arive. Nou, parey letan nou pe regarde, nou anrezistre sa dimoun, wi, me selman nou get son lanvironnman travay osi, nou get sa servis ki pe delivre, parey ou dir, son outcome, si i vin lo kalite. Si i annan okenn laprev ki sa outcome pa kapab vin lo kalite, of course, nou annan kontak avek sa sistenm ki an plas, si sistenm direkter nurse, si la nou koze, nou annan toultan sa kontak avek zot. Nou demann zot ki zot kapab fer an plis pour improve sa kondisyon. Ki bann, ou annan bann ka, bann landrwa kot sa pe arive? Well, ou annan bann ka ki'n vin koz zot kot konsey? Non, pour le moman mon napa. Zanmen in arive? Non. Mon annan bann nurse ki'n ekri ki zot konsern, me parey ou dir, nou pa'n war kote i compromise care ziska prezan. Be eski zot in ale pour al vizite? Wi, nou'n ale. Pa'n war nanryen menm? Non. Savedir tou swen, tou bann nurse pe travay dan en lanvironnman fantastik. Well, sa ki tou dimoun i konnen, nou konnen i annan en mendev en pe kourt lo kote nurse. Wi. E se pourkwa ozordi zour ki ou war pour dir sa sistenm pe ganny adrese ansanm avek nou. Nou osi konsey, nou dir fodre nou, sa ki nou dir, fodre nou rod lakantite nurse pour lakantite pasyan ki zot pe donn swen. Of course, si ou napa sa kantite, ou pa pou kapab donn sa swen ki ou ti a voudre, lo sa kalite. Me sa i en problenm dan ou lakaz menm, dan lakaz, ou dir mwan, ou pa tonm dan Minister Lasante, selman zot laba, zot biro i baze kot minister, zot ganny bidze avek gouvernman, selman zot endepandan. Dan Minister Lasante menm, i annan en gro problenm lo bann ward, kot i mank nurse, e dapre sa ki nou pe ganny enformen atraver manm piblik, se ki napa ase nurse pour delivre, e sa i compromise service. Wi. Be ki konsey pe fer? Be sa, konsey i fer en kantite keksoz, akoz konsey i pa travay li tousel, li. I travay etrwatman osi avek lezot pilye nurse. Par egzanp, mon donn ou enn, mon donn ou. Par egzanp, pour nou ankouraz nurse Seselwa pour vin plis isi, nou ti fer en marketing strategy ansanm avek ledikasyon, ansanm avek Nurse Administration, ansanm avek Nurses Association. So, nou war pour dir sa in sanz en pti pe keksoz, e sa lannen nou annan 30 nurse ki'n konmans training, konpare avek lannen pase ki nou ti annan zis set nurse pour konmanse. Sa i enn bann keksoz ki kot nou travay ansanm, i annan plen lezot keksoz ki nou travay ansanm. Par egzanp, bann progranm ki nou santi nou bezwen dan swen lasante pour amelyor servis, nou zwenn ansanm e nou kapab devlop serten progranm. Osi, si nou santi i annan keksoz ki pa pe mars byen, parey ou'n fek dir mwan, nou kapab fer en audit. E la, an se moman, i annan audit ki nou pe fer dan diferan landrwa. Ki dernyen fwa zot ti fer en audit lo Minister Lasante, lo performans bann nurse? Lo performans bann nurse, audit i ganny fer toultan, akoz bann nurse zot ganny bann appraisal toultan ki ganny fer. Non, mon pe dir en audit lo minister pour vwar ki mannyer mankman resours e fasilite dan Minister Lasante pe enpakte lo performans bann nurse. Eski sa audit in deza ganny fer? Jules, ou pe dir mwan keksoz ki al en pti pe an deor tro bokou lo mon bann responsabilite. Non. OK, OK. Mon pa kapab al zis al fer en audit lo Minister Lasante, akoz mwan, mon... Eski ou krwar ti merit annan sa audit? Be minister i fer son audit, mon krwar i merit annan, me zot in annan bann dimoun ki'n vini parey WHO. Wi, zot pe fer serten travay lo pour vwar ki mannyer ratio ki zot bezwen pour sak nurse e ratio nurse anver pasyan. Konbyen nurse ou bezwen dan sa? Par egzanp, si ou pe koz en surgical ward, konbyen nurse ou bezwen pour donn swen sa 10 pasyan, par egzanp, si ou bezwen en nurse pour 10 pasyan, si ou bezwen en nurse pour senk pasyan. E si ou pe koz lo ICU, par egzanp, intensive care, ou pou vwar pour dir sa ratio pou sanze. Travay in ganny fer lo la. Ki zistans zot ete? Mon konnen pour dir i annan prosedir ki an mars, mon pa pou dir egzakteman ki zistans i ete. I pa tonm dan ou laliny osi sa? Well, i pa tonm dan mon micromanagement, i pa pou tonm ladan, zisteman, me selman mon okouran, mon konnen pour dir bann keksoz pe ganny fer. E nou osi, si nou le donn nou ratio, nou kapab donnen pli tar. Me pour le moman, nou pa ankor al fer en detay odit lo kote ratio. Akoz nou bezwen servi resours ki nou annan. Nou pa kapab, nou en pti pei, parey, resours, wi, nou en problenm, parey mon'n dir ou, shortage of manpower, i annan shortage of nurse. Akoz en nurse, i pa zis ozordi, demen, en nurse ou bezwen pran 3 an pour train. Kwa ki pe koz sa, ki dimoun nepli, bann zenn garson, bann zenn fiy, nepli enterese pour pran sa vokasyon? Mon ti a voudre kapab zis prezimen, pour dir, dan letan ki mwan mon ti antre nurse avek konmela, i annan bokou keksoz ki'n sanze. Dan sa lepok, petet ti annan de profesyon, nursing avek teaching. Konmela, bann zenn, i annan en varyete swa devan zot. E definitivman, i annan bann keksoz ki pou atrakte zot plis petet pour vin dan serten profesyon ki lezot. E knowing nou popilasyon, petet nou pa pe grandi an kantite, ou annan menm kantite dimoun, en pti gin i al isi, en pti gin i al laba, alors, of course, i redwir lakantite. I annan plis konpetisyon kanmenm. I annan plis konpetisyon, definitivman. E kisisa ki bann zenn pe rode dan lavi, petet i pa parey ki nou, nou ti pe rode dan sa bann letan. Me selman mon krwar lo kote kominote, i pa depan zis lo nou, lo kote kominote, nou bezwen kapab apresye sa bann dimoun, ankouraz zot pour al dan sa bann servis. Akoz sa, i pa en travay ki tro tou dimoun pou le fer e ki tro fasil osi pour angaz ou lavi ladan. Me selman, sa servis, i anmenn bokou satisfaksyon pour sa dimoun, plis ki sa petet lezot keksoz ki ou pe gannyen. Bann satisfaksyon personnel, pour santi ki mannyer ou pe kontribye anver kominote. Akoz en nurse i pa en nurse ki zis ou la dan lopital, ou en nurse toultan dan kominote. Ou koz ek dimoun, dimoun i pran ou bann advice, ou kapab ede lo tou nivo, lo tou fason. Me zisteman, lo sa pwen, Madanm Agricole, mon krwar nou bezwen apresye kantite travay ki pe ganny fer par bann nurse ki limite, konmela, nou vwar i annan bann nurse etranze, parey mon'n dir, sa i anmenn serten problenm akoz zot problenm langaz, kiltir, tousala, i annan petet sa granparan, sa dimoun aze ki pli kontan son nurse Seselwa, i kapab, oswa si pour dir zot, mon bezwen tel, eski ou advise mwan pour pran tel plant medisinal, en pti pe gro bonm, petet sa pov sa nurse etranze, kot pou al konnen kisisa sa bann zafer. So, kiltirelman, ler dan servis swen, i pli bon letan ou annan dimoun ki ou kapab relate avek, me nou vwar ki akoz mankman nurse, zot pe pran bann etranze. Me lontan, ou konman en nurse, ler ou ti vwar en nurse, parey letan ou ti vwar en polisye, zis son standing, son labiyman, son uniform, son lapros, ti sifi, zot ti ganny sa respe otomatikman. Zot ti sanz byen, zot ti kare kare. Mon pa pe dir konmela nurse pa sanz byen. E menm zot ti met bann pti tok la, bann pti sapo, menm ou ti konnen, be sa matronn, sa lot. Akoz in annan en sanzman dan uniform zeneralman, konmela ou war tou dimoun pe met uniform blan, menm dan serten lezot profesyon, ou war zot, konmsi napa sa standing en nurse parey petet ler ou ti zwenn nursing. Avan tou, eski ou rekonnet, eski sa ki mon pe dir i realite? Wi, i realite, me nou pa kapab konpar egzakteman en lepok a en lot. Nou konnen i annan evolisyon dan tou keksoz, e dan nursing i pa en leksepsyon. Pa ti zoli, konmsi zot bann pti tok, zot ti mete zot uniform? Non, nou pa'n dir i pa ti zoli, me selman ou bezwen mazinen pour dir en profesyon ler i evolye, i evolye dan tou son larzer. Sa ki nou pe dir ti zoli, eski zoli ti anmenn en keksoz an plis? Non, ti anmenn sa respe. Eski, akoz konmela i annan kantite dimoun nepli regard nurse avek sa, mon pa pe dir napa nurse ki pa ganny sa respe, me eski ou rekonnet ki sa profesyon nepli ganny sa respe parey ti annan lontan? Be sa i vin akoz nou dimoun ki pa pe donn li respe oubyen ki'n sanze. Be ki problenm avek nou dimoun, avek nou bann nurse alor? Be pa nou nurse ki pa pe donn respe, dimoun an deor ki pa pe donn respe. Akoz nou bann dimoun, mwan mon pa pou kapab donn ou antye, akoz piblik pa deside pou donn respe. Akoz respe i en keksoz ki osi ou bezwen earn, ou bezwen sey gannyen. Eski bann nurse pe travay dir to earn the respect of piblik? Mon pa pou dir ou, mon pou dir ou bann nurse i travay dir, wi, me selman i annan bann lezot fakter ki antouraz son landrwa travay oubyen whatever, me selman sa pa en rezon pour nou mank respe dimoun, akoz enn bann keksoz ki pe degrade dan nou sosyete an zeneral, ou pa, akoz nou nurse, nou pa en pti group dan izolasyon oubyen piblik, whatever, ki deside pour pa respe, pa zis li. Letan ou pe gete sa, i en problenm sosyete. Ou pa kapab pin li lo nurse, i en problenm sosyete. Annou gete ki pe arive dan nou sosyete. Akoz ou war dimoun konmela ki pe, ou tande nurse pe ganny, ziska menm nurse i ganny physically abused kot... Wi, sa i pe arive pa zis Sesel, i arive antye dan lemonn, physical abuse. E osi, parey, sa i vin avek mank respe, si ou pe abiz dimoun, definitivman, ou mank respe. Me sa bann dimoun zot sorti dan nou sosyete, sa bann dimoun ki fer sa. Mwan, mon pa pou kapab dir ou akoz sa bann dimoun i fer sa, me nou sosyete ki annan en problenm, en dekadans dan nou sosyete, ki nou tou ansanm nou bezwen zwenn, konman sa group Seselwa, konman sa kominote, pour amelyor sa. E si nou le nou bann dimoun vini, nou bezwen fer li, akoz si mwan mon pa pe war mon pe ganny respe dan en profesyon, petet sa osi pou dekal mwan pour mwan vin zwenn sa profesyon. So sa, ou mazinen sa i kapab enn bann fakter ki osi dekouraz bann zenn osi pour zwenn? I annan en posibilite, mon napa data pour mwan donn ou, me selman mon pa'n fer resers, me selman sa i kapab, akoz si mwan, sa letan mon ti pe vin zwenn nurse, mon pe war en dimoun pe fizikalman tretman dan en fason, definitivman pou annan en lefe lo mwan, i pa pou ankouraz nou. Akoz nou, sa ki nou bezwen dan nou sosyete, nou bezwen sey ankouraze pour li vini. Sa i nou responsabilite konman en sitwayen. Madanm Agricole, ki bann mankman, bann gaps ki annan dan the existing Nurses and Midwife Act? Parey mon'n dir ou, nou pe reviz nou Act. Nou'n war i annan mankman, definitivman, ki nou'n propoze pour fer. Par egzanp, nou ti vwar pour dir avan, nou ti annan en dimoun ki, dir par egzanp, mwan konman sa registrar, it could be anybody as a high official in the Ministry of Health. Me ler ou pe regard worldwide, ou pou vwar pour dir, it cannot be anybody, it will have to be, i bezwen en dimoun ki annan konesans nurse, ki annan konesans midwife, ki kapab fer en sanzman dan sa profesyon, ki kapab gid sa profesyon, ki kapab advocate pour sa profesyon, e ki kapab accountable pour tou sa bann keksoz ki pe arive dan sa profesyon, e ki kapab gid lezot osi. E pour fer li annan lafors, parey osi bann dokiman nurse, i bezwen en nurse ki sinyen, i pa kapab en nenport ki ofisye ki sinyen. Nou annan lezot gap osi, par egzanp, bann devlopman kontinyel. Devlopman profesyonnel. Profesyonnel kontinyel, ki nou apel li continuous professional development, ki nou le fer sa antre byen, akoz en profesyon pa kapab reste statik. E pour renouvle license oubyen renouvle son rezistrasyon, nou bezwen fer sir ki sa nurse i okouran ki pe arive dan lemonn nurse. I pa kapab in kalifye 1980, e lavi diran i ankor pe anmenn sa rezistrasyon. Sa pa pou donn nou en kredibilite konman sa group profesyonnel. So, sa osi pou antre ladan e sa byen, byen, byen enportan. E nou'n deza konmans aplik li avek konsantman bann nurse ki lamazorite in dakor pour fer li. E ozordi nou pe renouvle zot license tou le 3 an, ki donn sa bann piblik en pti pe plis konfyans pour dir sa bann nurse, wi, zot lo en nivo, zot pe kit zot okouran avek tou bann keksoz. E i annan plizyer lezot ankor, par egzanp, laspe finansyer ki pa ti ladan, Me pour bann nurse, pour bann nurse la ki pe fer swa sa bedside nursing, pe okip sa pasyan, pour bann ki dan lakominote, pe fer ledikasyon, pe okip bann dimoun, kwa ki zot santi i bann gaps, ouswa bann mankman dan zot Act, ou koz plis lo kote petet profesyonnel, swa lo kote council li menm. Me pour bann nurse, eski i annan lezot keksoz ki zot ti a kontan vwar dan sa bann amannman ki pe ganny fer? Non, Jules, fodre ou konpran mwan byen. Letan nou dir nou review the Act la, nou pa review zis ek council. Nou, tou sa bann nurse la, i nou stakeholders. OK. Zot our main stakeholders. Zot pe ganny konsilte. Zot tou zot in ganny konsilte, zot tou zot in ganny anmennen, zot tou zot konnen kisisa ki zot in anvi mete ladan, e zot in kontribye, e nou'n deza sort of fer prezantasyon kisisa ki nou'n mete ladan. So, tou dimoun, tou stakeholders, menm non-nurses ki nou travay kot a kot, osi in ganny konsilte. Nou koz bokou lo nurse, zot Act osi pour bann fanm saz, midwife. Eski ou le koz en pti pe, sazfanm, sorry. Eski ou le koz en pti pe lo la? Si mon pou koz lo sazfanm, mon pou dir ou sazfanm i ganny anrezistre dan en lot rezis, akoz zot en profesyon lo zot menm. Sanmenm sa nou dir nurse avek enfirmyer avek sazfanm, sorry. Me selman. Me the Act i nurse and midwife pour tou le de. Wi, wi. Me selman i annan serten keksoz dan sa Act ki aplik pour tou le de. Par egzanp, ou code of ethics, ou code of conduct, me ou scope of practice i pou diferan, akoz ou pe fer en lot profesyon. Ou training konman en midwife, sa ki ou bezwen pour fer training midwife pou diferan. Tousala i ganny alinyen side by side dan sa Act. Tou konsiderasyon i ganny pran. Eski i byen pour dir ki nou donn plis latansyon petet lo nurse e sazfanm pa ganny bokou latansyon oubyen rekognisyon? Non, mon krwar pa si sa i korek, akoz bann standar ki la i ekivalan, si ou le. Si nou pe dir sa kriter pour nurse, midwife osi, oubyen sazfanm, i osi annan son kriter. Nou pa kapab fer sa, ignore midwife oubyen sazfanm. Zot osi enportan. Parey mon dir, zot en lot group profesyonnel. Me selman ou pou vwar isi Sesel, par egzanp, pour dir laplipar sazfanm i deza enfirmyer. Finalman, Madanm Winifred Agricole, Registrar pour Seychelles Nurses and Midwife Council, ki ou mesaz ki ou ti a kontan dir bann ki dan profesyon la, ou bann nurse avek bann sazfanm? Pour mon bann nurse ek bann sazfanm, mon ti a kontan remersye zot definitivman pour sa swen ki zot pe donnen. E mon konnen i annan zot ki travay tre dir e parfwa avek very short notice, nou annan shortage e ou ganny zot response very quickly, e nou byen apresye sa. E mon ti a kontan zot kontinyen persevere e vwar osi bann keksoz ki nou pe esey fer pour amelyor nivo sa profesyon. E nou pran byen, mannyer mon pou dir sa, nou byen apresye ki mannyer zot i pe korpere avek konsey pour zwenn sa bann standar. E nou demann zot ki nenport ler ki zot bezwen sa led avek konsey, pour pa ezite pour aprose, akoz parfwa nou krwar konsey i la zis pour disiplinen, me nou la pour ledikasyon. E through sa ledikasyon ki sa standar pou kontinyen ogmante. Mon firmly believe in that, ki san en ledikasyon kouran ki pe arive, nou pa pou kapab donn en servis o nivo. Malgre nou kapab annan serten defi, me nou bi se pour nou toultan anmenn sa pli o nivo standar avek sa kantite keksoz oubyen resours ki nou annan. E nou kontinyen ankouraz lezot pour zwenn nou profesyon e anmenmtan sey fer nou fason pour piblik konpran pour dir nou pe sey ed zot e sa ki nou pe anmennen se pour zot lavantaz, pour donn zot sa pli bon swen, akoz nou bi se sa, pour donn zot swen. Se pourkwa nou'n dedye sa letan, nou training 3 an pour vin fer sa. E parfwa nou pou vwar pour dir annan nou ki tou nou lavi nou'n la dan sa lanvironnman. Ozordi nou felisit e remersi tou bann nurse, sirtou, e lezot travayer lasante, me la nou pe koz lo bann nurse. Sa konsey ki Madanm Agricole pe koz lo la, ou dir ek mwan bann lamannman pe ganny fer avek zot Act. Brefman, eski I pou ariv sa lannen sa? Nou pe ekspekte ki sa bann lamannman i pase sa lannen? Wi, wi, en kantite travay in ganny fer lo la, e la nou dan prosedir lo bann pwen finalizasyon si oule, akoz nou deza an kontak avek Attorney General's Office, e mon pa konnen si sa lannen i pou arive, me selman nou espere ki i ava arive. Ou swete i arive sa lannen? Mon swete i arive sa lannen. E parey mon dir ou, pa tou keksoz ki anba mon kontrol. Me selman i enportan pour zot arive sa. I en akt pour pei, i nasyonal, e avek led nou bann partners, minister, whatever, nou swete ki i ava arive sa lannen. Mersi, Madanm Agricole, pour vin avek nou.